Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün kahvaltılık tarifler ile geldim. Herkesin kolaylıkla yapabileceği pratik tarifler vermek istiyorum. Hiç bekletmeden direkt tarifimize geçelim. 2 su bardağı ılık süt uygun bir kaba alınır. 3 su bardağı ılık su, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı kuru maya eklenerek maya eriyene kadar karıştırılır. Üzerine biraz un ilavesi yapılır. 1 adet yumurta, 2 tatlı kaşığı tuz eklenerek tüm malzemeler pürüzsüz olana kadar karıştırılır. Kalan un kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğrulur. Toplamda 10 su bardağına yakın un kullandım. Evet, kalan un ara ara eklenerek yumuşak bir hamur yoğurmaya devam ediyorum ben. Hamuru tezgah üzerine alarak pürüzsüz olana kadar 10 dakika yoğurdum. Evet, yoğrulan hamur tekrardan kabına alınır. Üzeri kapalı bir şekilde buzdolabının alt kısmında mayalanmaya bırakılır akşamdan. Sabaha kadar mayalanıyor. Evet, ertesi sabah direkt masamı hazırlayarak başladım ben kahvaltı hazırlığına. 6 kişilik sofra kuruyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız sevinirim. Evet, gördüğünüz gibi masam hazır. Hemen kahvaltılıklarımı hazırlamaya başlayalım. Suyum kaynadı. Çaylarımı demliyorum ilk olarak. Demledikten sonra kısık ateşle demlenmeyi bırakıyorum. Evet, çaylarımı demledim. Kahvaltılıklarımı hazırlıyorum hemen. Allah ne verdiyse tabakları alıyorum. Bal, reçel, tahin pekmez, çikolata, kaymak, açuka ve tereyağı. Evet, kahvaltılıklarım hazır. Zeytinleri tabağa alıyorum ve daha sonra yıkıyorum. 2 farklı zeytin koydum. Biri tuzsuz, biri tuzlu.
Evet, kahvaltılıklarım hazır. Yıkanmış peynirlerle peynir tabağı hazırlıyorum. Peynirlerimi dilimleyerek servis tabağına alıyorum. Evet, yıkanmış üzüm. Bir iki tane de muz dilimliyorum tabağın bir kısmına. Portakal dilimleri diziyorum. En son ceviz koyarak peynir tabağımı bitiriyorum. Ve masaya alıyorum servislerimi. On adet yıkanmış, kabuğu soyulmuş patatesler halka olacak şekilde dilimlenir. Fırında patates kızartması yapacağım. Dilimlenen patatesler tekrardan uzun olacak şekilde dilimlenir. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı dolusu kekik, çok az zeytinyağı veya sıvı yağ eklenir. Tüm malzemeler birbirine karışana kadar elimizle karıştıralım ve tepsiye yayalım. Önceden ısıttığımız 170 dereceli fırında kızartmaya bırakalım. Evet, akşamdan yoğurduğum hamur bayağı bir mayalanmış. Gördüğünüz gibi üzerindeki streçi alıyorum ve tekrardan hamuru pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum tezgah üzerinde. Hamuru iki eşit bezeye bölelim. Evet, bezeler pürüzsüz olana kadar yoğrulur tekrardan. Bir merdane yardımı ile orta incelikte bezelerimizi açalım. Evet, açılan bezeler istenilen boyutlarda ve şekilde kesilir. Ben kare olacak şekilde kestim. Sizler yuvarlak yapabilirsiniz. Bardakla da kesebilirsiniz. Yuvarlak, üçgen, kare nasıl dilerseniz o şekilde dilimleyelim pişileri. Bir yandan da tavaya ocağa alalım bol yağ koyarak. Bir yandan ısınsın. Evet, ısınan yağa pişiler alınır. Ocağın en büyük kısmında orta ateşte pişiler arkalı önlü olacak şekilde pişirilir. Gördüğünüz gibi hemen yağ atar atmaz balon gibi kabarıyorlar. Evet, pişenler ters çevirilir. Diğer tarafları da pişirilir. Evet, pişen pişileri servis tabağın tepsisine alıyorum. Kalanları aynı şekilde kızartmaya devam ediyoruz. Ben 5-6 tava kızarttım. Bayağı bereketli bir pişi hamuru. İsterseniz yarısıyla farklı bir şey de yapabilirsiniz. Pide yapabilirsiniz ya da poğaça yapabilirsiniz aynı hamurla. Ben tüm hamuru kızartmaya devam ediyorum. Evet, pişilerim hazır gördüğünüz gibi. Servis tabağına aldım. Bayağı bereketli
bol bir pişi çıktı hamurdan. Evet. Servislerimi de masaya aldım. Gördüğünüz gibi. Patates hazır. Kahvaltılıklar. Pide yaptırdık fırında. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek